beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John chapter 1, verse 1. Nibagal daw tayo amin, deto'y manen ti GMU ken kabsat yung ni Pastor Ricky, ti Lost and Found, ket maragsakan naklaw na ita daman gundaway ko nga magitungtung kada kayon, ket mi share ko manen anya ti sa uti apo kada tayo dito ng Domingo. Ket agyaman nakpetlaw na iti nasiat nga salunat tayo, nasiat yung pinagtudo na tapno makamula tayo, makarado tayo, ket makamula tayo manen. We thank you, ti amin nga raramiden iti apo nang nangro na kada kayo ngagdingdingig, ngagigayem ken kabsat. So today, iti topic tayo, may panggap iti pinagsungsungbat tayo. Mga apay nga doon na dumadumакkel, ti hanga pagkikinawatan, may panggap nga iti sungbat tayo, when iti answers tayo, iti kaririri tayo, when hanti yung tatao nga tayo nga pagkikinawatan. So dating daw, Pastor Rick will be right back. Stay tuned.